Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas Pekan Penatalayanen berngi pelimaken. Sope lengga kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur nandangi Kam i bas kerina perbahanenNdu si mehuli, o Bapa. La kal kami beluh ngertiken kerinana perbahanenNdu e, selain Kam si ngajarisa man kami. O Dibata si Mada Kuasa, tuhu-tuhu kal kami ersikap i bas kami ngaloken KataNdu, gelah kami banci iajariNdu, gelah kami banci iberekenNdu pengertin guna ndalani kegeluhen enda. I ja kerina pasu-pasuNdu tuhu-tuhu mbue kal ialoken kami. E maka Tuhan, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta i bas Pekan Penatalayanen berngi pelimaken enda ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh ayat 10. 1 Timotius 6 ayat 6 seh ayat 10, bagenda nina Kata Dibata. Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Sekali nari, salom, juah-juah, salam sehat man banta kerina warga GBKP, i ja pe kita ringan, bage pe si naksiken channel YouTube enda. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema i bas Pekan Penatalayanen berngi pelimaken enda e me kap ncukupken keperlun geluh. Cukupken keperlun geluh. Adi sinen i bas buku bimbingenta, i je ikatakenna dalam kurung, temanta enda, kai capaian temanta enda, si man capaian, apa yang menjadi capaian tema, e me kap ketahanan keuangan tah pe uga bertahan i bas resesi, i bas masa-masa pandemi enda, i bas masa-masa si mberat enda. Tapi perpulungen Tuhan perlu lebe iangkatken kami manjar-anjar man banta kerina kerna kai kin dasar teologis cukup i bas sudut pandang teologi Paulus. Erkiteken bahan khotbahta enda ibuat i bas 1 Timotius, surat Paulus man Timotius, sanga Timotius melayani i kuta Epesus paksa si selaku Timotius e me kap anak rohani, tapi anak didik Paulus secara kerohanian. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Tentu kata cukup enda subjektif, ya, cukup man bangku, cukup man bandu, man kerina jelma, pada umumna tentu, ya, erbage-bage, ermacam-macam. Cukup nina adi enggo lit kerinana, enggo lit rumahna, enggo telu rumahna, enggo telu mobilna, tapi lit ka nge kalak cukup adi, ya, bias perpan sada wari, ya, ertina la ka pajek gara api, bagen kira-kira, ertina subjektif. E maka erkiteken si e persoalan mendasar arah spiritualitas cukup labo i bas penetapen ukuren si objektif kerna kai e kata cukup. Kita tidak bisa membuat sebuah objektifikasi ntah pe mengobjektifkan kerna cukup. Ya. Tapi kepeken perpulungen Tuhan enda persoalanna, persoalan pertendin, persoalan hati, persoalan jiwa. Persoalan dari dalam, dari dalam hati. Adi ning kami rusur, apa yang keluar dari dalam hati itu biasanya dalam. Ketika dimaknai, kai si mbages e, si ukurken alu mbages-mbages, i bas pertendinta, i bas perukurenta biasana e hasilna pe luar biasa mbages. Luar biasa mendalam, bagen kira-kira. E maka, adi cukup tuhu-tuhu subjektif bagi ning kami ndai, perlu sibahan penegasen spiritualitas cukup sebagai sada spiritualitas mencukupkan diri. Iman yang mencukupkan diri. Iman si tek maka mbue kal pasu-pasu Dibata, kiniteken si tek maka riba-iba kal nge pasu-pasu Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda. Luar biasa kal nge pasu-pasu Tuhan. E maka perpulungen Tuhan, dalam rangka kita memahami temanta enda, encukupken keperlun nggeluh, kitalah si harus ngelakoken latihan kiniteken, latihan kerohanian, latihan spiritual guna lalap encukupken diri. Kita harus selalu melatih diri kita. Melatih pertendinta, ngajari pertendinta, ngajari dirinta. Arah kita ngerembakken diri man Tuhan, arah kita nggejapken keleng ate Dibata, arah kita nggejapken secara statement si rusur ibegiken kita bas khotbah-khotbah, "Tuhan e me kap permakanku." Adi enggo tek kita, "Tuhan e me kap permakanku," e saja enggo cukup. Kalau kita sudah yakin dan percaya bahwa Tuhan adalah gembalaku, itu saja sudah cukup. Karena ketika kita percaya, adi kita tek maka Tuhan e mpermakani kita, babana kita ku mbalmbal si meratah, ku lau si teneng permalerna, ijaga kawalina kita, iarak-arakna kita, itegu-teguna kita, itopangna kita, kuakap si deban e, itu hanya bonusnya saja. Karena kita sudah mendapatkan keutamaan, enggo sidatken inti kegeluhen enda me kap rembak ras Dibata. Berada di dalam dekapan Tuhan. Berada di dalam pelukan Tuhan, berada di dalam lingkarannya Tuhan. Maka berkat yang kita pahami dalam hidup ini, seharusnya dalam makna teologis, dalam kita memahami, bas kita memahami temanta enda, encukupken keperlun nggeluh, dipahami secara teologis, berkat itu adalah berada di sekitarnya Tuhan. Berada di sekelilingnya Tuhan. Lit i sekelewet Dibata kita enda. Berarti ipagari Dibata, ijaga kawali Dibata. Kuakap adi enggo ijaga kawali Dibata, amin kai kin pe si terjadi perbeen si mesangatna kal, si meratna kal bas tengah-tengah kegeluhen enda perpulungen Tuhan. Kuakap e nge si utamana kal kebayaken si idatken kita e me kap ikeleweti Dibata kita, ikeleweti Dibata. Berada di lingkarannya Tuhan, berada di sekitarannya Tuhan, di seputaran kehidupan Tuhan kita ini. E maka perpulungen ni Tuhan, ya, kata encukupken diri enda, selain iangkatken i bas 1 Timotius 6 ayat 6, enda pe iangkatken Paulus i bas 2 Korinti 9 ayat 8, e maka nina Paulus bahwa Dibata sampur i bas kai pe nehken keleng atena, seh maka icukupina kita nehken si mehuli e. Banci kari ogendu 2 Korinti 9 ayat 8. Ertina, secara khusus, encukupken diri ertina tidak bergantung dari keadaan-keadaan eksternal. Tercapai lebe target gereja enda, aman lebe kerina, maka sidalanken enda kerina. Perpulungen ni Tuhan, kita nge enda si metehsa aman tah lang. Kita nge enda si metehsa kita ini secure atau tidak, aman atau tidak. E maka situhuna, adi enggo kita berada ntah pe ringan i bas kepkepen Dibata e, i bas penemani Dibata, i bas penegu-negu Dibata e, situhuna, la lit dalan aman si deban, seakatan ras Dibata ngenca. Kita mencari keamanan yang lain, kita mencari keteguhan yang lain, kekuatan yang lain, berarti kita belum mampu mengatakan, langa kita ngasup ngataken bahwa Dibata enggo cukupken kerinana bas tengah-tengah kegeluhenta. Termasuk i bas kita menghadapi masa-masa si berat enda, pandemi enda, resesi enda si bage ke luar biasa mesangatna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus itu bukan diukur dari keadaan-keadaan eksternal. Aman lebe keadaan gerejanta, aman lebe keuangan gerejanta, maka kita erdalan ninta. Eda kam, adi bage-bage kari da kam, ise pe beluh. Siapa pun bisa. Anak SD pe tehna. Anak SD, si lenga ngawan, e tehna. Jadi, kitalah si nentuken kai si kataken sebagai cukup e. Ya, tidak ada situasi eksternal di luar diri kita yang menjadi penentu kepada kita untuk mengatakan kurang ataupun cukup. Kita yang tahu, kita metehsa e kurang, ntah lebih, ntah cukup. Kita si metehsa e. Erkiteken kita enggo gejapken pasu-pasu Dibata e. Jadi, perpulungen ni Tuhan, alu bage adi enggo sieteh bahwa si kurang ntah pe lebih ntah pe cukup e kita metehsa erkiteken kerembakenta ras Tuhan, maka e segedang nggeluh setiap hari menjadi sebuah latihan kerohanian, latihan pertendin apai kai bas masa-masa bagenda, si tuhu-tuhuna, tuhu-tuhu kal kataken kami man banta kerina jadi perenungen, jadi motivasi bahwa setiap hari di tengah-tengah pandemi ini mari melatih diri, mari erlajar, mari melatih pertendinta, melatih kinitekenta, kerohanianta, kedekatenta ras Tuhan. Maka sieteh bahwa Dibata pasti ncukupken kita. Jadi itu adalah latihan spiritual, latihan kerohanian yang sifatnya mandiri dan lahir dari kedewasaan iman. Orang yang dewasa adalah orang yang mengenal Tuhan dengan baik. Dalam tertatih-tatihnya dia, dalam tergopoh-gopohnya, i bas erpala-pala ia ndalani kegeluhen enda, i bas erpala-pala ia ndatken makna, ndatken pengertin uga erdibata i bas kegeluhen si mberat si idalanina bas masa-masa gundari enda. Itu adalah sifatnya pribadi, otonom, mandiri, dan lahir dari kedewasaan iman. Jadi dua pokok penting i bas teologia ras spiritualitas kecukupen Paulus i bas bahan khotbahta 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10 enda mereken ruang si cukup, memberikan ruang yang cukup guna kedewasaan kiniteken kalak Kristen. Cukup kal nge dalanta erlajar, cukup kal nge dalanta terus merenungken, cukup kal nge dalanta rusur gejapken maka luar biasa Dibata nehken pasu-pasuna man banta. Kedewasaan e mereken kengasupen man sekalak jelma guna la bergantung kempak situasi eksternal si terjadi sekelewetna. Karena internalnya, ia tek nandangi internal dirina, maka ia buatan tangan Tuhan. Maka ia anak Dibata, sikerajangen Dibata, milik Dibata, si tentu adi enggo milik Dibata, teh Dibata kai si perlukenna. Teh Dibata kai kebutuhenna. Adi tek ia maka internal dirina, dirinya itu adalah kepunyaan Allah. Mencukupkan diri itu adalah keputusan kiniteken. Mencukupkan diri itu adalah keputusan iman. Lahir dari iman yang benar, lahir dari pengenalan akan Tuhan yang benar. Ketika kita tahu, adi kita tek, sanga kita tek, maka mbue kal nge pasu-pasu Dibata bas doni enda. Tapi adi simaknai ka kata cukup i bas bahan khotbahta raduken temanta enda, ertina tek kita berlimpah ruah kal nge, mbue kal nge, riba-iba kal nge pasu-pasu Dibata, tapi labo banci riba-iba siban rejeki. Nakan e pe arus ka nge keri siban, lo banci riba-iba. Bage ia. Tahu kita bahwa besok akan ada lagi. Akan ada lagi. Minyak bumi dikatakan akan habis. Tuhan berikan nikel sekarang kan. Bereken Dibata nikel i Sulawesi Tengah. Tah kai ka kari bereken Dibata, tah ban lenga ngadi doni enda, ban lenga seh kerehen Tuhan Jesus pedua kali. Tapi labo banci sembarangan kita mengelolasa. Labo banci rate-ate, pagi pe lit denga ninta, labo banci. Bet nina Dibata, banci pengadina, banci bahaya kita. Artina perpulungen Tuhan, hidup ini menjadi misteri di depan. Tapi bagaimana ketika hidup yang penuh misteri di depan itu, kita berada dalam kekinian kita, bas masa-masa genduari enda, bas masa-masa kekinian enda, gundari, e mekap kita menghadapi masa-masa si berat. Tapi si ugapana pe, nai kin pe, si ugapana pe kalak si erkiniteken, tokoh-tokoh Alkitab enggo mengalami uga beratna perbeben nggeluh. Contoh bagi si nialami bahan ogenta e mekap Rut 2 ayat 1 seh 3, ia berusaha bertahan i bas masa-masa bahaya kelaparan, bahaya kelien. Ia ndingken adi bahasana gundari bagi ning kami ndai resesi. Pas kal nge bahan ogenta enda salah sadana. Maka Rut 2 ayat 1 seh 3, uga bertahan nggeluh erkiteken kelihen. Ya, maka kitab Rut enda mereken kesaksin kerna sebuah krisis. Sada krisis i ja i bas ia ngalaken sada krisis kegeluhen e, penemani Dibata seh man bana si la terukuri Rut ras Naomi. E maka perpulungen Tuhan, memang lit penemani Dibata, memang lit campur tangan Dibata, tapi i je me kalak si erkiniteken alu payo. Kai maksudna, Pandita? Kalak si erkiniteken alu payo icidahken tokoh e mekap, sada tokohna e mekap Rut. Dia tidak mau berleha-leha. Dia tidak mau bersantai-santai. Mulih kenca, seh kenca ia i Moab nari ku Betlehem, tentu buatenna nggeluh pe lanai lit, bage me kira-kira, e maka pas kenca mulih ia i Moab nari, Betlehem lanai lit, ia erpengakap lanai lit sima-simana, bage me kira-kira menurut ceritana me bage. E maka pas kenca musim rani gandum. Aturan perundang-undangan, tapi aturan kegeluhen kalak Israel, diberu balu-balu, kalak pertandang, anak melumang. Enggo teluna ka e. Mungkin ia anak melumang, diberu balu-balu. Me bage. Kalak pertandang. Enda isuruh Dibata man kalak Israel guna ipekena-kena kegeluhenna, iasuhi kegeluhenna. Erkiteken kai? Erkiteken nai bangsa Israel i Mesir, ia pe nggeluh i teruh kiniulin kalak si deban, e maka isuruh Dibata man bangsa Israel. Maka Rut paham kal nge, mungkin paham Rut aturen si bage lit i bas bangsa Israel, mungkin i bas i bas pengajaren Naomi, bekas pengajaren Naomi si metuana. E maka perpulungen Tuhan teh Rut. Rut mengetahui ada resesi. Maka bagaimana supaya bisa bertahan dari resesi? Maka saya harus berinisiatif. Pas kenca inisiatifna pe ralo lit musim rani. Perpulungen Tuhan, tiap wari Dibata mereken rezeki. Tapi adi iandingken maka lit sada cerita, tapi lit sada ilustrasi, Allah memang memberikan rezeki kepada semua makhluk. Contohnya burung. Allah memberikan makanan kepada burung, tapi bukan dengan melemparkannya ke sarangnya. Burung harus mencari makanannya itu untuk kebutuhannya sehari-hari. Sikapken Dibata enda kerina i tengah-tengah doni enda, tapi labo maka mis ibereken Dibata man banta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, ya, tandana kita banci ncukupken keperlun nggeluh nina ndai i jenda, kontras kal nge perbandingen si turiken, si cidahken bahan invokasionta Kuan-kuanen 21 ayat 20, kalak pentar ras kalak bodoh. I jenda penekananna kerna erpesta. Mungkin kita lit penekananna mungkin nukur baju, nukur barang-barang si la perlu, me bage. Kalak pentar enda ndai, erpesta ia tapi la keri. Kalak bodoh erpesta ia seh keri, bage me kira-kira. Ya, adi iandingken perpulungen Tuhan, man anak-anakta sekolah, mungkin kualitas buku Sinar Dunia dan kualitas buku merek Kiki mungkin lebih tinggi merek Kiki. Tapi adi radu-radu nulis, nge kai bedana? Enda ngenca artina bagaimana kita menyikapi pengajaran dari guru yang kita tuliskan melalui buku walaupun beda mereknya. Ertina ngatakenca, adi sipenuhi, adi sidemi kebutuhan hidup, ngena ate Dibata. Tapi adi memenuhi gengsi, kuakap la puas-puas, la cukup-cukup kegeluhen enda. Adi kita memenuhi gengsi. Kalau kita memenuhi gengsi, kita akan terus rakus, rangap, serakah. Ya, si iba e pe banci sibuat dagam ngeri, ngeri. Si iba e, si enggo iba, banci sibuat. Banci sidedeh kalak e. Maka perpulungen Tuhan, ia isaranken Paulus nina ngatakenca bahwa agama erbahanca kalak bayak adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Ertina perpulungen ni Tuhan, kalau kita sudah mengalami kedekatan dengan Tuhan, adi kita enggo ngejapken kerembaken dirinta man Tuhan, agama e jadi semacam keuntungan rohani si mbelin man banta. Lanai kita terudu nandangi si deban, sebab enggo tek kita. Ya, man anak Permata pe dalam rangka kita memasuki tahun pelayanan generasi muda menjadi berkat, mental yang diperlukan. Mental. Bagaimana kita mampu mencukupkan diri? Bagaimana kita bisa memahami bahwa iPhone dan Oppo itu bukan persoalan gengsi, tapi persoalan kebutuhan. Soal persoalan kebutuhan. Ya. Enda soal mentalitas si bangun Paulus enda man banta kerina. E maka nina ngatakenca, lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Tidak ada yang kita bawa ke dunia ini. Ya, banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. Tidak ada juga. Ertina ngatakenca bahwa kerembaken man Tuhan menjadi sebuah penegasan man banta i bas kita ndalani kegeluhen erkiniteken i tengah-tengah doni enda, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, adi kalak enggo ngenanami agama sebagai keuntungan rohani si mbelin i bas kegeluhenna, bagi kata kami ndai, lanai ia terudu ndarami kebayaken alu berlebihen. Jadi, cukup ningen e bahasa Yunanina autarkeia. Berarti ncukupken alu kai si lit i bas dirina. Apa yang ada pada diri kita? Yaitu Roh Tuhan. Ketika kita merasakan ada Roh Tuhan bekerja dalam diri kita, Roh Tuhan itu yang menuntun kita untuk mengetahui apa yang kita butuhkan. Kita ini buatan tangan Tuhan, ya. Jadi, kata autarkeia pe ipake Paulus i bas Pilipi 4 ayat 11 seh 13 nina, "Sabap aku enggo erlajar ncukupken kai si lit i bas aku, e me nggeluh i bas kekurangen, nggeluh i bas kelebihen." Artina nggejapken kecukupen alu kai si lit i bas dirinta. Jadi, rahasia kengasupen e iturikenna i bas ayat 13, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Kuasa ningen e ngasup ia ngkuasai dirina. La ia erate-ate nandangi dirina. La ia erate-ate nandangi pemere Dibata e. Ikuasaina dirina. Bage pe kita, bage pe gereja. Perdalanen gereja enda, ya, memang ibereken Dibata rejeki man perpulungen, harus kang kita beluh mengelolasa. Harus kang kita beluh pentar ngaturkenca alu mehuli. Semake bas masa-masa resesi, bas masa-masa pandemi enda sieteh, kai kin si tuhuna jadi kebutuhen man banta perpulungen Tuhan. E maka ning kami, Gelah banci bertahan tah pe ncukupken diri, hiduplah satu bawah anak tangga dari kemampuan kita. Adi enggo ngasup nukur KFC, tukur saja manuk i tiga, sebab sada potong manuk KFC seri ras sada ekor manuk i tiga. Adi enggo ngasup nukur sada ekor manuk, tukurlah tahu ntah pe tempe. Alu bage aman me kita bas tabungen, aman i bas investasi, mampu bertahan, ya, mampu bertahan. Bage pe khusus man anak-anak si muda, tahulah apa yang menjadi kebutuhan kita supaya kita boleh menjadi berkat, menyenangkan hati orang tua. Bage pe kalak bayak e, labo ihitung kebayakenna arah pendapatenna per bulan. Adi pendapatenna per bulan 50 juta, tapi pengeluaranna 55 juta, e la bayak. Tapi adi pendapatenna 3 juta, banci denga ia nabung 1 juta, pengeluaranna 2 juta, e maka bayak. Kuakap kam perpulungen kerina, labo maksud kami menggurui bas renungen enda, tahndu ka nge kari erban contoh-contohna si deban, si lebih mendalam ia, si lebih mbages ia. Jadi mari, ya, mari kita mencukupkan diri, erkiteken labo Dibata membatasi kita jadi bayak, tapi mari pakeken e. Arah kita mencukupkan diri, ya, arah kita mencukupkan diri, e ngataken bahwa kita boleh berbagi semangat bagi orang lain. Boleh berbagi bahwa kita juga sama-sama hidup, sama-sama kena wabah, sama-sama kena pandemi. E maka mari kita saling menguatkan. Enda me kata Dibata si peseh kami. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, sampatlah kami ndalanken kataNdu gelah erguna kataNdu i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.